Fuad tahu lah, Fuad, kayak Fuad. Sekarang gemuk lipo. Nah, itu, eh. Dio tu gemuk tu bukannyo gara-gara sehat segalo macem. Ngapo? Minum obat gemuk. Saya mencium aroma-aroma ada wong yang ngomongi aku. Kalau nak diomongke, lemah tadi ulo. Terus, omongi terus, aku ni omongilah terus. Eh, aku dak ngomongi. Jadi apa yang diomongi Amir hari ni? Dengar-dengar ngomongi aku ni gemuk. Aku ni gemuk bukan karena obat, Bu. Aku ni gemuk karena makan tu, setiap hari makan kue, makan pempek, makan kue, makan pempek. Dari Pondok Tince. Ah, tu gemuk, men. Men, kau ni sekali-sekali kami dicicipi pempek Tince tu. Ngomong bae. Duit galo ni. Sendalek tu. Bu. Oh, jadi kau ini. Minum obat dulu.